Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makani jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil ihtida. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana dengan kudrah iradah daripada Allah, geutanyoe malam nyoe ka trok bak malam nyang ke-10 Ramadhan. Kemudian rahmat dan sejahtera selalu oleh Allah geukirém kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian marilah dalam kesempatan nyoe, sebagaimana ka tateupeue geutanyoe bak buleuen Ramadhan nyoe, buleuen nyang geuteurimong doa dan buleuen nyang bagaih that geuteurimong taubat oleh Allah, maka dalam hal nyoe kheueh, dalam keusalahan-keusalahan geutanyoe, nyoe peureulée geutanyoe buet nyan dalam meunyeusal. Nyang geutanyoe keubiet-keubiet han geutanyoe takeureuja lé nyang buet-buet dalam keusalahan. Maka deungon beutôi-beutôi geutanyoe han teuka jilé ka teulah, nyoe kheueh nyang geukheun ureuëng taubat. Memang desya geutanyoe nyang meunyangkot deungon Allah. Walaupun beugitu raya that desya, ureuëng nyang tem taubat teutab Allah geupeuamphon. Sebagaimana nyang keujadian bak masa Rasulullah. Dakhala Umar 'ala Nabiyyi wa huwa yabki. Geutamong uléh Saidina Umar bak rumoh Nabi Rasulullah. Saidina Umar watée geutamong dalam keuadaan geumo. Ban geutamong geumo geuh nyan. Lalu dalam geumo, faqala lahu, "Ma yubkika ya Umar?" Geukheun lé Nabi, "Hai Umar, peue barang nyang jipeumo lé barang nyan gata? Pakon gata tamong?" Faqala, geukheun lé Umar, "Inna fil babi syaban, wa qad akhraqani fuadi buka'uhu." Bak pintoe jipat Rasulullah, bak pintoe droen, na sidroe aneuëk muda ka teuduek inan. Dipeuangoh até lôn, kheun Saidina Umar, lé mo aneuëk muda nyan. Jiduek bak pintoe droe Rasulullah, jimo aneuëk muda bak pintoe droe nideh. Lalu watée geupeugah meunan, Nabi hana geuteupeue, faqala, geukheun lé Nabi, "Adkhilhu ya Umar alayya." Jak cok aneuëk muda nyan, hai Umar, beutamong keunoe bak lôn. Lalu beudôh Saidina Umar geucok aneuëk muda nyang teungoh mo, geupeutamong lam rumoh Rasulullah. Óh watée geupeutamong, fa adkhalahu wa huwa yabki. Watée geupeutamong, aneuëk muda nyan teungoh jimo cit. Lagée jimo bunoe bak pintoe, antok dalam jimo laju. Lalu dalam hal nyan, fa sa'alahun nabiyyu fi bukaihi, geutanyong lé Rasulullah, "Pakon tamo?" Watée nyan jiseuôt, "Ya Rasulullah, abkani dzunubun katsirah." Jipeumo lôn, ya Rasulullah, lé desya nyang cukôp le. Le that desya lôn, ya Rasulullah, maka lôn mo. Ha, nyoe ka teulah gobnyan. Ha, lé geupeugét desya, nyoe ka teulah. Wa khiftu min jabbar ghadban alayya. Lôn takot that keu Tuhan nyang cukôp kha, Jabbar. Hana piléh bulée lé Tuhan. Ghadban alayya, beungéh keu lôn. Maka nyoe keu lôn mo, lôn takot that beungéh Tuhan keu lôn. Faqala Nabi, lalu kheun lé Nabi, "A asyrakta billah syai'an?" Ma pakon gata bunoe tamo yo that? Na tapeusyirikat Allah Taala? Faqala la, seuôt aneuëk muda nyan, "Hana, Rasulullah. Hana lôn peusyirikat Tuhan." Qala Nabi, "A qatalta nafsahu bighairi haq?" Na gata poh saboh jiwa deungon hana beutôi, hana peue salah? Na tapoh ureuëng hana meusalah? Faqala la, hana cit Rasulullah. Geukheun lé Nabi lom, "Innallaha yaghfiru dzunubaka." Meunyoe meunan, seusunggoh Allah Taala geupeuamphon dosa-dosa gata, "walau kanat mil'as samawati sab'i wal aradin sab'a." Walaupun dosa gata peunoh langét tujoh, peunoh bumoe tujoh lapéh. Lagée nyan na le dosa gata, bah peunoh langét tujoh, peunoh bumoe tujoh nyoe, Allah mantong peuamphon. Ha, nyoe dum keuneuk peugah, luwah that rahmat Allah. Lalu watée geupeugah meunan, dikheun lé aneuëk muda, "Ya Rasulullah, zambi a'zamu minas samawati wal ard wal jibal." Rasulullah, dosa lôn na leubeh raya lom nibak tujoh lapéh langét, nibak tujoh lapéh bumoe, nibak na bubena gunong-gunong lam bumoe, raya desya lôn, Rasulullah. Qala Nabi, kheun lé Nabi, "Adzambuka a'zamu am kursi?" Teuma peue dosa gata leubeh raya ataupun kursi? Ha, kursi nyang geupeugah lé Allah, "Wasi'a kursiyyuhus samawat," peugah. Ha, toh raya dosa gata ngon kursi? Qala dzambi a'zam. Desya lôn leubeh raya bak kursi, ya Allah. Geukheun lé Nabi lom, "Adzambuka a'zamu am aras?" Toh raya dosa gata ngon aras? Jadi kursi deungon aras leubeh raya aras lom. Toh raya desya gata ngon aras? Diseuôt lé aneuëk muda nyan, "Dzambi a'zam." Desya lôn leubeh raya bak nyan lom, Rasulullah. Hai geupike lé Nabi, nyoe peue dosa jih, han cukup raya. Lalu geukheun lé Nabi, watée geupeugah dosa leubeh raya, "Adakah adzambuka a'zam amillah?" Nyan, peue dosa gata leubeh raya, peue leubeh rayeuk Allah? Peue maksud rayeuk Allah? Rayeuk peuamphon Allah. Ha, bék teugamba raya zat Tuhan, rayeuk ampunan, rayeuk rahmat. Ya, rahmat Allah nyoe wasi'a kulla syai. Di luwah rahmat Tuhan tiep-tiep sesuatu. Toh raya? Ya, peue raya desya gata, peue raya ampunan Allah, rahmat Allah. Nyan watée nyan aneuëk muda barô jikheun, jaweueb lé aneuëk muda, "Teutapi Allah leubeh raya dan leubeh hebat daripada dosa lôn." Meunyoe ka teupeugah meunan, nyoe rayeuk that ampunan Allah, rayeuk that rahmat Allah keutimbang ngon dosa ulôn. Meunyoe meunan ka jeuet keu Rasulullah. Qala Nabi, kheun lé Nabi, meunyoe meunan, "Akhbirni an dzambika." Ci ceurita bak lôn, peue dosa gata? An tapeugah raya that bunoe, peue dosa? Dijaweueb lé aneuëk muda nyan, "Astahyi minka ya Rasulullah." Han jeuet peugah Rasulullah desya lôn, malée that-that. Buet luar biasa buet lôn, han jeuet peugah Rasulullah, malée keu Rasulullah. Qala Nabi, kheun lé Nabi, "La tastahyi minni." Bék malée keu lôn, peugah. "Akhbirni an dzambika." Peugah. Peugah peue dosa gata, peugah bak lôn, bék malée. Jeuet meu'oh cara tobat tu. Qala, kheun aneuëk muda, "Ya Rasulullah, inni kuntu rajulan nabbasyan mundzu sab'i sinin." Lôn Rasulullah sidroe ureuëng nyang kuh-kuh jeurat gob. Geujak cu kuh kafan. Padum treb ka? Sab'a sinin, ka 7 thon Rasulullah. Papat na ureuëng maté, le geuteumanoe, ban malam ka trok gobnyan. Geujak cok kafan, geujak cu kafan. Ka 7 thon Rasulullah ka. Nyoe lôn, nyoe buet lôn. Hatta sehingga kebetulan matat bintun min banatil Ansar. Kebetulan meuninggai teuk sidroe aneuëk inong awak Ansar. Aneuëk inong dara mantong. Lalu fanabashtu qabraha, lôn kuh jeurat aneuëk inong nyan, meujak cok kafan. Wa akhrajtuha min kafniha, lalu lôn peuteubiet aneuëk inong bak kafan. Geucok kafan mandum, ka teulhon aneuëk inong nyan inan. Óh lheueh nyan Rasulullah, wa laghabani syaitan, dikerasi teuk lôn lé syaitan. Dipeuhawa untuk meuzina ngon ureuëng maté, ipeugalak lôn lé syaitan. Laju, faraja'tu ilaiha, lôn gom deuk laju ateueh inong nyan, wa jama'tuha, lôn jimak laju, ureuëng maté geujimak. Ha, rupanya na lam seujarah meunan, ureuëng jimak ureuëng maté, ya, na lam seujarah. Meunyoe jimak inong gob nyang udeb, leubeh lam seujarah meunan. Ha, nyang dihormati kah lah, na trok jimak kah? Ma peulom ureuëng jimak inong gob, nyoe leubeh lam seujarah lah kah lah. Ha, jadi lalu lôn jimak Rasulullah. Óh lheueh lôn jimak, dimarit lé ureuëng maté. Nyan nyang ka. Óh lheueh lôn jimak, faqalat, jikheun lé ureuëng maté nyan. Bak lôn, peue jikheun lé ureuëng maté nyan? "Ama tastahyi min diwanillah yauma yadha'u kursiyyuhu lil qadha?" Hana malée gata kheun. Nyoe singoh watée geubuka buku Allah, watée geuhuköm singoh uroe kiamat. Nyang geupeudong huköm lé Allah geupareksa keujadian-keujadian peue bubuet salah. Hana malée gata. Ureuëng maté tajimak. Gobnyan jimak ureuëng udeb, gata ureuëng maté. Hana malée. Nyan ban jimarit lé ureuëng maté nyan. Óh lheueh nyan, "Wa ya'khudhu haqqa mazlum minadh dhalim." Singoh akan geucok lé Allah hak ureuëng nyang geutanyoe iniaya bak tukang iniaya. Nyoe gata tainiaya lôn, tacok kaphan lôn, tajimak lôn lom. Hana tateupeue singoh akan geucok hak lé Allah uroe kiamat. Óh watée jimarit ureuëng maté nyan, óh lheueh nyan, "Wa qad taraktani iryanatan fi askaril mauta." Óh lheueh nyan tatinggai lôn teulhon lam rombongan ureuëng maté, di kaphan ka icu. Ai cok kaphan nyan teulhon ngon nyan. Lam rombongan ureuëng maté nyan hana tapike padum na malée lôn. Óh lheueh nyan ka takeubah lôn keuadaan beujunub di antara hadapan Allah singoh. Ngon beujunub, gara-gara gata jimak. Óh ban geuceurita nyan lé aneuëk muda bak Nabi, geulumpat Nabi, teukeujot. Oh, nyoe ka beutôi brat that desya gata, ureuëng maté gata tajak jimak. Dan meukacu kaphan mantong hom nyan, ka bayeue teuma bak wali, nyan ureuëng maté ka jimak. Geulumpat Rasulullah watée geupeugah meunan. Geukheun lé Rasulullah, "Ya fasik, ukhruj anni, ma jazauka illa nar." Hai fasik, teubiet bak rumoh lôn. Hana balasan gata keucuali nuraka. Teubiet ju, teubiet ju. Nyan ban geutôb lé Rasulullah. Lalu aneuëk muda teubiet meucoh-meucoh bunoe. Hana geupeugah lé Nabi syarat taubat. Ya, fa yakhruju syabu, teubiet aneuëk muda bakian. Lam keuadaan geumoe lom, geuhadapi bak saboh padang. Geuteubiet bak rumoh Nabi, geujak bak saboh padang. Óh lheueh nyan geujak lam padang, lam ya'kul wa lam yashrab wa lam yanam ayyama sab'ah. Hana geupajoh bu lé, hana geujieb ié lé, hana teungot-teungot lé, 7 uroe 7 malam. Seuhingga hana lé teunaga gobnyan, meutumpôk na hai geujak lé. Teuma geujak bak Rasulullah, geujak peugah hai droe gobnyan, ka geudhôt lé Rasulullah lom. Hana peugah lé Nabi syarat tobat. Maka teumakot that aneuëk muda nyan, bu hana pajoh lé, ié hana geujieb lé, hana geuéh 7 uroe 7 malam. Seuhingga ka leumoh aneuëk muda nyan reubah bak saboh teumpat. Lalu embang reubah geutadeue dhoe gobnyan. Nyang geupeuduek dhoe gobnyan di ateueh tanoh, ka reubah. Geugom droe gobnyan, geutadeue di ateueh tanoh, geusujut. Lalu lam sujut geukheun, "Ilahi, ana abdukal mudhnibu al mukhti'u, ji'tu ila babi rasulika liyashfa'a li 'indaka." Hai Tuhan lôn, lôn sidroe hamba Droen nyang meudesya, nyang lôn peugét salah. Ji'tu, lôn ka lôn jak, ila babi rasulika, lôn jak bak pintoe rasul Droen. Ka lôn jak bak pintoe rumoh rasul Droen. Liyashfa'a li, untuk geutem bantu keu lôn. Kiban cara lôn tobat teuma lôn brat salah. Lalu, óh watée trok keunan ka geu-use lom lôn lé Rasulullah. Ka geuwéh lom lôn. Maka ban Rasulullah di lôn peugah keusalahan lôn, falamma sami'a 'azima khati'ati, tarradani. Ha, tarradani 'an babih. Watée lôn ceurita peue salah lôn, geutulak ju lé Rasulullah. Teubiet aju Rasulullah, jaweueb aju deh. Nyan dosa ka peugah. Ka geutulak pih beutôi Rasulullah. Wa akhrijni min indihi, lôn teubiet aju, ka geudhôt lé Rasulullah, lôn teubiet laju. Ho lôn peukeu lom, ya Allah, jinoe. Faji'tul yauma ila babika, jinoe, ya Allah, lôn peukeu bak pintoe droe, ya Allah. Ka lôn peukeu bak pintoe Rasul droe ka geulet lôn, jinoe lôn jak bak uroe nyoe bak pintoe droe, ya Allah. Litakuna li syafi'an inda habibika. Supaya droe kheueh, ya Allah, untuk neusyufaat, neubantu keu lôn, nyang lôn han tuho peukeu lé, nyang dosa lôn nyang lagée nyoe. Fa innaka rahimtani, teusunggoh droe kheueh, ya Allah, droe nyang sayang keu lôn, nyang bri rahmat keu lôn, droe, ya Allah. Laén hana ho lôn peukeu lé. Lalu bak watée nyan, hana lé, walam yabqa raja'i, hana pat harapan lôn lé, ya Allah, keucuali bak droe. Ha, nyoe ureuëng beutôi-beutôi salah gobnyan, keuneuk tobat gobnyan. Meunyoe sangkira neutulak lom, ya Allah, ho lôn peukeu lom nyan. Lalu bak watée nyan laju geukirém uléh Allah malaikat Jibril geuyue jak keudeh bak Rasulullah. Ban geuyue jak, faqala, geukheun lé Jibril, "Ya Rasulullah, innallaha yaqra'ukas salam." Ya Rasulullah, Allah ka geubaca keu droe saleuem, ka geupeuék saleuem lé Allah keu droe. Lalu geukheun lé Allah bak droe, "A anta khalaqta abdi?" Allah geukheun, "Hai, peue gata tukang peugét hamba lôn? Toh peugét hamba lôn?" Nyang jak tanyong, "A anta khalaqta abdi?" Nyan Tuhan geukheun. Ha, peue droe nyang peugét hamba lôn? Peue gata peugét hamba lôn? Nyan Tuhan geukheun. Geutôk lé Nabi. Faqala Nabi, geutôk lé Nabi, "Bal huwa khalaqani wa khalaqahum." Tapi, kheun Nabi, Allah nyang peugét lôn dan Allah nyang peugét semuanya. Lôn Tuhan peugét, makhluk laén Tuhan peugét. Ha, ka jeuet meunan kheun Jibril. Geukheun lé Jibril lom. Allah geukheun lom bak gata, "A anta tarzuqahum?" Ya, "A anta tarzuquhum?" Allah geutanyong lom, "Peue gata nyang bri raseuki keupada hamba lôn?" Toh jok raseuki, toh jok bu. Faqala, kheun Nabi, "Bal huwallazi razaqahum wa razaqani." Tapi Allah nyang jok raseuki keu lôn dan nyang jok raseuki seuluruh hamba-hamba Allah. Jadi, kon lôn jok, meu lôn Tuhan jok, kheun Nabi. Geukheun lé Jibril lom, "A anta taqbalu taubatahum?" Teuma peue nyang gata tukang teurimong tobat hamba? Toh teurimong. Sehingga hamba bunoe jak lakée cara tobat tatulak lé gata muphom jih. Teuma peue gata tukang teurimong tobat hamba? Lalu geukheun lé Nabi, "Teutapi, huwallazi yaqbalut taubata an ibadihi." Tapi nyang teurimong tobat, kheun Nabi, nyang keuh Allah. Allah nyang teurimong tobat nibak hamba. Lalu, "Wa ya'fuhum sayyi'at." Allah nyang peumeu'ah hamba-hamba keusalahan. Nya, kheun Nabi, meunyoe meunan, meunyoe Allah nyang teurimong tobat, Allah nyang peumeu'ah keusalahan, lalu geukheun lé Jibril, "Yaqulullah," gata, meunyoe meunan Allah ka geukheun bak gata, "Ba'astu ilaika abdi." Ka lôn kirém bak gata sidroe hamba ulôn. Bunoe, nyang Tuhan yue jak. Iradah Tuhan. Ureuëng nyang ka brat salah, ureuëng-ureuëng maté geujak meuzina, iradah Tuhan. Yue jak bak Nabi, jak tanyong cara tobat. Ka lôn kirém bak gata sidroe hamba ulôn, lalu ka dipeulahé keusalahan-keusalahan jih, fa'a'radta anhu asyaddal i'rad. Ék na gata tapaleng, tatulak, tadhôt-dhôt ureuëng nyan lom seubrat-brat paleng. Iba kheun, "Ukhruj, teubiet ju, jak peutak ju deh, bék duek rumoh lôn lé." Nyan seudangkan keusalahan nyan sababi dzambin wahid, gara-gara dosa saboh. Nyang keu bunoe peue takheun, ka geujak jimak ureuëng maté. Nyang saboh dosa ka tadhôt laju ureuëng nyan kheun Tuhan. Fa kaifa, maka beutapa kheun, yakunu hal mudznibin ghadan. Ma pakriban singoh Hal-hal ureuëng meudesya singoh, "Idza ja'u bidzunubin kal jibalil 'idham." Pakriban singoh? Na hamba-hamba singoh nyang meudesya nyan, desya ka lagée gunong-gunong nyang cukup raya. "A anta," gata ya Rasulullah, "rasuli," gata utosan ulôn kheun Tuhan. "Arsaltuka rahmatan lil alamin." Ha, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Gata ka teuutus rahmat keu seluruh alam. Ma pakon gata bunoe tateunak ureuëng nyan? Ha, sedangkan teuutus keu rahmat. "Fakun lil mu'minina rahima," beuna gata keu ureuëng mukmin beuna sifeuet gaséh sayang. "Walil mudznibin syafi'ah," ureuëng nyang meudesya gata syafaat, bantu. Ha, keu meudesya jak peugah bak gata, peugah cara tobat jih. Ya, kheun Tuhan. "Wa'fu an dzillati 'abdi," peumeu'ah lé gata keusalahan-keusalahan hamba lôn. Ya, ka dilapor, peugah. "Fa inni," seusunggoh ulôn kheun Tuhan, "qad ghafartu lahu taubatahu wa dzunubahu." Lôn ka lôn peuamphon keu ureuëng bunoe kheun Tuhan taubat jih dan ka lôn peumeu'ah desya-desya jih. Ya, padum brat desya bunoe, nyang beutôi-beutôi taubat bunoe, ka lôn peuamphon jih, ka jitaubat bak lôn, keusalahan jih ka lôn peumeu'ah kheun Tuhan, ngon jimoe-moe keubiet jih bak teulah. Ha, maka keuneuk peugah padum na raya desya ateueh nama bék peusyarikat Tuhan, mati dalam musyrik, teutab Allah geupeuamphon ata brat-brat lewat taubat. Teuma deungon buleuen Ramadhan, deungon tapuasa Ramadhan, nyan desya ubit-bit nyang meunyangkot deungon hak Allah. Meunyoe desya rayeuk, nyoe payah taubat khusus. Ha, han hase deungon puasa. Maka nyoe keu ureuëng nyoe geujak moe-moe iem, ka teulah keubiet buet nyan, embang jak tanyong cara taubat bak Nabi, rupanya Nabi geutulak. Lalu ka keunong tegur bak Allah, Allah peugah ka geupeuamphon bah raya that desya jih, beutôi-beutôi jih taubatan nasuha. Keumudian, keuleubihan taraweh teungoh malam nyoe, malam nyang keu-10 Ramadhan, geubri raseuki uleh Allah dua boh gét. Gét di donya, gét singoh uroe akhirat. Ha, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Ha, ka sesuai deungon doa-doa sabe geutanyoe. Keumudian malam singoh, malam keu-11 Ramadhan, nyan singoh akan teubiet nibak donya. Watée meuninggai singoh, akan teubiet nibak donya, saban lagée uroe ban lahé nibak pruet mak. Deungon arti teubiet bak donya singoh, ka geutampôh mandum desya-desya lé Allah deungon lewat taraweh malam singoh, malam 11 Ramadhan. Keumudian seudeukah ikhlas di malam baroe, malam 9 Ramadhan, berjumlah 2.385.000. 2.385.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.